Kusasa nje mandinibulise emakhaya kwindawo ngendawo esikuzo kumabandla ethu. Namhlanje ngalomhla wama-22 kwinyanga ka-April 2020 umhla ngolwesithathu. Ndimi apha ndiphethe lo umyalezo ezathi sowufumane kule ncwadi kaPetros wokuqala. Sihleli njalo maKristu emakhaya. Kulo Petros wokuqala sawuthi siqale nje ukufunda kula verse ye-17 sithintelwe ila verse yama-23. Sithi isihloko sendaba isimilo sobuKristu. Ndiyafunda. Kanjalo ukuba nimnqula ngokweyihlo lowo ugweba ngokowalowo umsebenzi, engakhethi buso, lihlaleni ixesha lokuphambukela kwenu apha nizoyikela, nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinokonakala, ozisilivere nozigolide, kuyo ihambo yenu engento enayikhululelwayo ngoyihlo. Kwakusegazini elinqabileyo likaKristu, njengelemvana engenasiphako, engenabala, owaziwayo ngenxa engaphambili okunene, ngaphambi kokusekwa kwehlabathi, kodwa wabonakaliswa ekugqibeleni kwamaxesha la ngenxa yenu, nina nikholwayo ngaye uThixo, owamvusayo kwalabafileyo, wamzukisa, ukuze ukholo lwenu nethemba lenu libe kuThixo. Niyenze nyulu nje imiphefumlo yenu ngokuyilulamela inyaniso ngomoya, kuse ekuthandeni abazalwane okungenaluhanahaniso. Thandanani ngenyameko ngokwasenhliziyweni ehlambulukileyo, nizelwe nje ukutsha, kungekho kwasembewini enokonakala, kungekho kwasembewini engenakonakala, ngelizwi likaThixo eliphilileyo, elihleliyo bonaphakade. Masiphele apho isifundo sethu. Inkosi yozuko, inkosi yoxolo mayelisikele lokufunda kwenzulayo ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kusasa nje maKristu ndiphethe lo myalezo ufumaneka kule ncwadi kaPetros wokuqala. Xa sihlele emakhaya ngenxa yemeko esizibhaqa sikuyo selilizwe, imeko esenze sangakwazi ukwenza izinto ebesifudula sizenza ngaphambili, imeko esibangela okokuba singakwazi ukuya kwiindawo ebesikade sidumisa kuzo uThixo, imeko esenze saqelelelana singamaKristu. Kodwa ke kolusuku lwanamhlanje ndithi mandisondele kuni, ndiphethe lo myalezo umncinane ufumaneka kule ncwadi kaPetros, ukuze zesithi sihlele emakhaya sihlale ethembeni lokuba le meko sikuyo iza kudlula. Kula mazwi ke besiwafunda endawuthanda okokuba sihlale nje kula vesi ye-18 apho athi lo mpostile, nisazi nje okokuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinabonakala, ozisilivela, ozigolide, kuyo ihambo yenu engento enayikhululelwayo ngoyihlo. Ndithe maKristu asekhaya xa ndijonga ke le vesi ngenxa yokutyeba kwayo, xa ndiyifuna ndiyizama okokuba indlela elula enokuvakala kuthi,
ngayo singamaKristu. Ndajonga ezinye izibalo endizifumene kule ncwadi kandikhoyo, apho athi lo mpostile kuyo, khumbulani ixabiso enakhululwa ngalo kwintlalo elingento yookhokho benu, anihlawulelwanga nganto itshitshayo efana nesilivela negolide. Yandicacela le vesi kakuhle, maKristu asekhaya. Apha nguPetros lo ubhalela amabandla ohlukeneyo kwiindawo ngeendawo okuquka kuzo iAsia encinane. uPetros xa sikhumbula kakuhle singayanga kakhulu kuye, ngulo wakhe wamkhanyela uYesu, wazama ukumbaleka, kodwa ke ngenxa yokongama kwamandla kaThixo, ngoba uThixo uyakhalima ngomntu wakhe, waguquka uPetros, laqina ukholo lwakhe. Ngoku ubona imeko akuyo la mabandla phantsi kwesi sandla sorhulumente waseRoma, wagqibela ukuba makabhale ezi ncwadi, kodwa ewabona okokuba nangona ephantsi kolu xinezelelo nolu cinezelo nezintshutshiso, asabambelele kwinkolo yawo, asabambelele kuThixo wawo. Yiyo loo nto agqibayo ke ngokokuba makawakhuthaze ngezi ncwadi okokuba mawahlale enjalo, ahlale eqinisekile ekuthandazeni nokudumisa uThixo wawo. Le meko yala maKristu yayimeko ebuhlungu ajongene nayo. Kubonakala okokuba engakwazi ukukhonza uThixo wawo ngendlela ayethanda ngayo. Kubonakala okokuba ayezifihla, ezivalele kwizinto abazenzayo, ngoba isandla salo rhulumente waseRoma sasihleli phezu kwawo. Ngoku uPetros uye wakhumbuza okokuba mawahlale njalo, ngokuba kaloku iimeko esiye sizibhaqe sikuzo ziyedlula. Yiyo loo nto ke ngoku wakhumbuza ngale vesi esithi, nisazi nje okokuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinexabiso, izinto ezitshitshayo ezifana negolide, izinto ezihlala ziluza ixabiso imihla ngemihla. Kodwa ndimva kakuhle kwivesi elandelayo xa esithi kwakungegazi likaKristu, igazi lemvana engenasiphako, engenabala. Uye wakhumbuza kaloku ukuba izono zethu zathi ukuze zezixolelwe, zaxolelwa emnqamlezweni ngokuphalala kwegazi likaYesu Kristu, saze sanjena saxolela izono zethu. Uwakhumbuza loo nto lamaKristu umpostile uPetros, ngoba kaloku sithi sakufika kwiimeko ezinje simthandabuze uThixo, sifuna ukumka kuThixo. Uwakhumbuza loo nto uba mawahlale, ngoba kaloku thina singamaKristu lithi kuzenze qini ukholo lwethu, sidlule kwiimeko zinjena. Sithi sakudlula kwiimeko zinjena, lukhulu ukholo lwethu ngamandla, siqine elukholweni, sihleli emakhaya arhamente asekhaya, maKristu amahle. Masazi okokuba le meko sikuyo yimeko eyakhe yafunyanwa ngala mabandla phantsi kwesandla sorhulumente waseRoma, apho ayengakwazi nawo ukwenza izinto ngokuthanda kwawo, engakwazi ukuhamba ayokudumisa. Masazi okokuba nathi xa sihlele emakhaya masihlale sidumisa, masihlale sithandaza nale meko iza kudlula. Sikhumbule okokuba thina sahlawulelwa ngegazi lemvana engenasiphako, imvana engenabala, ngoba kaloku lapha kuphalala igazi layo emnqamlezweni safumana ukusindiswa. Masihlaleni silinde le meko. Yimeko lena yexeshana, yimeko lena esikuyo yomzuzwana eza kudlula, ngoba kaloku thina sahlawulelwa ngegazi. Mawasalele la mazwi, sihlele emakhaya, sinyamezele le meko siphantsi kwayo, zisithi sakuphuma kuyo sibuyele kuKristu, simdumise, simthandaze. Sinamandla angaphezu kwala sinawo. Mawasalele ke uThixo, makawasikelele ngoYesu uKristu Nkosi yethu. Amen. Masithandaze. Bawo wethu oyingcwele, nonguyise wenkosi yethu uYesu Kristu, sasanje Thixo nangamazwi, amazwi akho afundiwe, ashunyayelwa mzali, ngoku azawuya kubantu bakho, wafunela iindawo zokuhlala
ukuze mzali bakhumbule okokuba kule meko sikuyo silihlabathi sililizwe lonke yimeko eza kudlula, yimeko Thixo lena yomzuzwana. Sigcine ke bawo nangona sinamaxesha okuthandabuza endleleni, someleze ke mzali usinika amandla emandleni kude kusemaphakadeni. Amen.